Sarik salti lelek nawar sip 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 tero nono muito manfiro horong tikhe jati muchung tikhe nono toma sebakakate thop thop wate kelai tiro thuna rokor fro nono wansuk tiro ani imango nengnai nukjak tiro horni nokha tal athokiri bai jengsak tikha jadu nono nuktikhe Srangi fayo ani bukha bail khlaidi dail khlaidi daktina ambai malai phaidi nenglai moirina bakhor mutum hai nenglai kherang bobar bahai mutum hai changai thangla nini mutum bahai nenglai tuimungni tui kusung hai nungte khe khasrang ma hai nung hai bori kaham boro mannai tai